Mo nguu a olekeiungel el kuk nguu el mo mesa a locha me ng mo open er a program er kid, e kede melemolem. Me a lenguu a sils e Malo e ke merekong e domuchel. Me a lenguu a sils el mei er a Spider, me a rechad er a 87.9, e dirrek me a lenguu a sils el mo er a rokui el listeners el tir a orrenges er tia el talk show er chelecha el taem. E Spider, me ngak a ngar tiang el omtechei er aika kid el Men's Health Conference, me a organizing committee. E as you know, aika el mla mo merek el Sunday, e ng dirrek el mla er ngii a rebebil er a rechedemam el mei el kuk mesaod a bebil er a tekoi el kirel a ikel activities er a tia el Men's Health Conference er a year er a 2018. Oltirakl er se kid el directive er a sel executive order er a President Remengesau er a uchelel tia el rak el kmo se tia el rak a mo year of good health. E aika kid el Ministry of Health a ulengit er aika kid el beluu er a Ngardmau me ng kuk mo nguu tia kid el ngerachel er a tekoi er aika kid el Men's Health Conference. Aika el mla mo merek el buil e Spider e ng betok a activities el ngii a mla mekedmokl el okiu tia kid el movement er a Men's Health. Me ng mla er ngii aika kid el ureor er a kebeas, mo mengetmeklel a kebeas er aika el bek el beluu er a chelsel me aika el tkul a rael er a compact, me a chelsel Oreomel el ulemuchel er a beluu er a Ngardmau, e merael el mei er aika el bek el beluu er a Babeldaob. E mlo er a se er a June, e ng kuk mla er ngii a walkathon el dirrek el mle host er ngii a Men's Health me aika kid el Ngardmau, el mla er ngii sel substation er a beluu er a Ngardmau el mo metengel el mo er a Bdelulachang. E just very recently, e ng mla er ngii aika kid el night market, sel last el night market er a PVA, e a Ngardmau a mle host er ngii el obengkel a Men's Health. Me sei kid a dirrek el mle one er aika kid el kora successful el activity el kmal mle klou a turnout er ngii, e kmal ulis el mle ungil aika kid el kora activities me aike el kora osongel el mla er sel mle ngloik me a mengitakl. Me a dirrek el ikel di sel a kall el mla er sei. E a tia el mo merek el Sabadong e Spider, kau me a listeners, e ng mla er ngii a klou el derby er kid el mla er a beluu er a Ngardmau, el dirrek el bla el part er tia kid el tekoi er a Men's Health Conference. Tia mla er a beluu er a Ngardmau, e aki kmal mereng a sulel aika kid el Palau Sports Fishing Association, me a Simrose, me a Bank of Guam. Aika kid el three el main el corporate sponsors a ulengeseu e mle enable er kemam el osecham el carry out tia kid el derby, kmal ulis el mle ungil el derby. Ng mlo meseked el kmal ulis el mlo betok a rechad el ngar sei, e dirrek el kmal mle betok a ikel ngikel el mle chelderir tirke el chad. Dirrek el mla er ngii a part er sei kid el derby, mla er ngii a techellir tirke el ngalek el tir a ngar er a 10 to 14 el junior anglers, el mla er sei e tilobed a teblo el chert el oltak er tir, me te mlo me te mengereel el kuk kora di catch and release, kora di tekoi er a undo me a sports, e kede meksemeriar a rengrir a rengalek er a tekoi er a omengereel me a omenged me a klsechal me a dirrek el ngar er ngii sei kid el kora awareness el medal me a rengrir el kmo kemam a kiram el mengereomel er a kelel a klukuk. Dirrek el mla er sei, aki kuk mla er ngii a techellir a rechad er a beluu el olab a maketengir el mei er aika kid el Bdelulachang, me a sel seked el mla er sei e mle sebechir el omechar a kelir el local food me a kora ikel local produce er sel beluu. E as part of the event, e ng mla er ngii a live entertainment el mle provide er ngii a Neil Fisher, e dirrek el mla er ngii a kora canoe race el dirrek el mla er ngii a omius er sei kid el sils, me ng kmal mle klebokel. Aki kmal mereng a sulir a rebek el chad er aika el mla mo merek el activities er a Men's Health, e te show up el diak di lemei el di omes, e te dirrek el mei e support, e kmal mo omolt aika kid el ngeso el kemam a sebecham el melechesuar er kemam el kuk meruul tia el ureor. E dirrek el a next el ki moruul er ngii, el ki mechelebangel er ngii uchul me ak ngar tiang, e Spider a di soak el ouchais er a buai el kmo se A chelsel a kesai el klebesei, a di el weekend er a Sabadong, e ng mo er ngii sel last el event el leading up to men's conference. Tia el last el event a sel concert el sponsor er ngii a Men's Health, dirrek el sponsor er ngii a Ngardmau State. Me ng ultaut a ureor er chelechang el mengetmokl er sel basio, e a rechad a getting themselves ready el kirel tia el concert. Aki kmal mereng a sulel a sponsors er tia kid el concert, ng ngar er ngii a Adelbai er a Tang el Allen Seid, me a Jackson Henry, Mister Jackson Henry, me a dirrek el obis er a Koror State Government, er a ikel kuk ngeso el tir a olab el omeskemam el melasem el mengetmokl er tia el concert. Tia el concert, despite a mo ungil concert, ng ngar er ngii a kemiu a listeners a mla mes, ng ngar er ngii aika kid el flyer me a posters el mla breked er a oumesingd er aika el stoang, me aike el kora meklou a bulletins er ngii el ua Surangel me a West me a Desikel me a Payless. Aike el ngar er ngii a bulletin er ngii el sebechir a rechad el mei e omes a kora announcements. E ngka el flyer a basically ng ouchais el kmo se te rua techang a ngar tia kid el concert, el mo mengitakl er tia el concert, me a ngerang a kora activities that will be available er tia el concert. Okay. E Malon, sebechem el ouchais el uase te rua techa tirke el kuk mo er tia el concert, el kuk mo er tirke el kuk mlo diak a techellir el mesa aika el flyers er kemiu? A tirke el mo er tia el concert, olek e Spider, ngak a dirrek el kmal mechas a renguk, kmal, tirka kmal betok a bo kumes er tir, le ng kumdasu e ng safe for two or three el kuk mlo diak el sebechem el contact er tir, or ng ngar er ngii a kuk ngodech el commitment er tir el ngoititerir el mo er a Belau. Ng oumesingd er a artist, oumesingd. The largest majority of them a mo er tia el concert. Me a bo kumes a ngklir, tirke el kmeed el ngar er a 32. Okay. 32 el individual artist, me ng ngar er ngii a rekuk mla consolidate el mo groups. E me ng tirka blibii, a bo kumes a ngklir, ng diak kudengei el kmo se ng sebechek el kmo ngklir rokui, e tirke el dulii a ngklel a one, e lak tela ngklel a one. E ng, you know, ng ua de ngar er aika kid el kora klou el mechesang e doleko ngklir a rubak e de dungklir a bebil, e lak de dungklir a bebil e kede mechokl. Me ak bekikl el mo melekongakl, e lak kubat el flyer ngar er medad me ak mo diak tubebil er a ngakl. And even with that, ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el kuk diak a ngklir tia el flyer, le te mle meoud el me soiseb, e ng di te mtulsiseb er a chelsel. Tia kmal ulis el klou el list er a singers. E ng kmal oumesingd er tir a tirke el established el stars er Belau. Ng ngar er ngii er tir a icons and living legends el ta er tirke el kora living legends el ngar tiang a Hailey. E ng dirrek el betok tirke el melengitakl er a ngar er a late 80s, early 90s el mera el mei. Me lmuut er a mengitakl er chelecha el taem me te ngar tia el list. Ng kmal ulis el kemanget tia el list, e Spider, not just this concert, el tir a mo, ng diak di el bo longitakl el merekong, dirrek el, they're gonna be on hand el kmal, so sebechir el melai a siasing el obengterir a fans er tir, me a lechub e te chedecheduch, e mla autographs and stuff like that. Koi, me sel domes er ngii, tirke el dua se ta newcomers, tirke el dirk uprising musicians er a beluu er a Belau, me lmuut er tirke el dua se ta legend, me a lechub e ta icons. Ng uaisei. E Spider, ng di soak el, ngak a mera el kuk kora, se ko di le tia kid el fishing derby. Ng ngar er ngii a sebeched el kuk lmuut el mo oker a ker el kirel el uasei, mle ua ngera el, ua teletelel a category, for example. Ngera el ngikel a mla er tia el category er a fishing derby, e te ua mle tirke el, at least top three. A lsekum ng sebechel. Ua kumdengelii el mle part er tia el category, ua Wahoo. Wahoo. Spanish mackerel. Me a kumdasu a dirrek el mla er ngii a ta tuna er ngii. Ng di dimlak a rua, ng dimlak a billfish. Dimlak a billfish, e sei kid a el te mle rechad er a PSFA, aika el meeting se kemam el obengterir, e te millekoi el kmo se kede kmal kora ua de bla over exhaust er a ngkelel a tia el imel. Aika el di klengikel. Me kede melasem el, te mle sorir el ask er kemam el kmo se me de rullii a derby el kora melasem el educate er a rechad el kuk bo lolai a ngikel el ngoaol. Aika el kuk kmo se ng pelagic. ikel migrant, ng diak di le ground el basio. Me a uchul me a derby a mla er a lemolem el melai aika kid el pelagic species, el ua Spanish mackerel, me a ua kaskas. A ua kaskas, el aika kid. Ng di dimlak a ua billfish. A kumdasu a mle kot el, a mle place el first a team Attack el captain er ngii a Heath Reklai. E tirke el mle 197 pounds. A total weight er tir. E a ongerung, dimlak ongedei, dimlak list er a ongedei. A ongerung a team 747, el mle 87 pounds. E mle tela, mle ua ngera el di sel a entry, tirke el bilas el mle register mo? Bilas el register. Estimate. Estimate a ngar er a 12. 12, ng diak ngerang, tia el a mle dirrek el kora mle melechekl er tia el derby. A uase chelecha el te mle merek el Sabadong me a lulis el mle klou el chelsang. Ng ngar er ngii a meklou el kemeldiil, me ng dirrek el kora betok a rechad el di mlo dak el sebechir el sorir el register, sorir el me part er tia el derby, ng di ua el bla er ngii a mechesang el kuk ua el ngosir sel turnout. But having said that, ng mlo meseked. So much so, ng mlo diak a parking. E a ngar er a Ngardmau a diak el sal kekerei el chang. Se mdu er a se ng mo diak a parking, e kmal ungil meskid a siasing el uase ng mera el mle ua ngerang. E a kora orrenges er a uchei er tia el program, e ua milsaod er a kuk tirke el ngeasek a junior anglers. Uaisei. Ng kuk kora mo smodii, ng mla er ngii a kora ngkedel sei, me ng ngar er ngii a mlo kot me a lechub e ng kuk di mle part er a activity el kuk di having fun. El a se ng mla er ngii a nguked er ngii. El if I'm not mistaken, ng mle cash prize. E tirka el ngalek me ng a cash prize a mla er ngii, ng di ng kuk mdasu e mle delbodeb el kirir a rengalek. Di knem medengei el kmo sei, ngike el parent er ngike el mle place first a uldiked er a rengalek el kmo sei, a lei, ngalek kid a mle cheldecheduch. Ng di ak di ngelak el ngike kid el parent a dirrek el kim dak el oureor. E ng di ng kmal, tirka el ngalek a kmal excited. Ng di tutau, e te kudmeklterir e mei me te ngar er tia el bdelul a chang el mengiil a ikel chert el designated el oltak er tir. Me se er a lengai instructions er tir a safety er a ua life jacket me a diak dekausekor a chelsel a chert. El mengedeked el lorael el mong, e ng Patrick, sel lsekum kede ngar er a, e diak a ngikel, e kede mengereel, e kede mo mechelid e melekluk el osiik er ngka el ngikel. Tirka se er a lebo mloreor a kerreel, a ikel chert a di mle chelellakl. Belkul a kmo se ng kmal mengang. Me se er a lemei, e tirka, there's 16, there's 17 pound, a le ng di klengikel. 16, 17 pound, a kumdasu a mle winning entry a 17 pounds and something. Me tirka a mle mei er ngii el ngalek. E ka hal ko ker, aika el chert, aika el bos, ng ngar er ngii a fish finder, me a lechub e ng tirke el kuk mo omekall aika el chert a kmal medengei el ongeriol. E le ng diak sebechek el divulge a bebil el information, le kede kuk mo disqualify a bebil el chad. E ng diak kudengei el kmo se ng, a de ngar er aika el derby ng require el ngar er ngii a fish finder, ng diak. Ng di a kumdasu tirka el chad el ngar er aika el chert el mengetakl tirka el ngalek a medengei a ongeriol, te medengei a spot. Okay, me ng since kede kuk mesaod er tia kid el conference er a men's conference, ng se me kuk kora mo lmuut el kora mo mechisi el uase ng ua ngera a bo participate er ngii, registration required, me a lechub e. Okay, a le sel tia el conference el mera el mei, sel conference a actually Tuesday, el August 14. E tia mo er ngii er a bai er a Maiong, el omuchel er a 8 el klok er a tutau, el mo 5 el klok er a kebesengei. E tiang a conference er a resechal, le ng tekoi er a men's health. Ng di ng diak el somam el ngar tiang e ousbech er kemam, me se kemam a di mle kemam el sechal e mei er ngii, no. Aki recognize me se uchul me kemam el sechal a mesisiich, a ngar er ngii a mesisiich el redil el kldemam. Me tirke el tia open el mo er a ngii di el chad el mer tia el conference, ng di kmal tokuni ki invite e siotai er a resechal. A tirke el sebechir el mo ulengellir e mei me a lechub e te mededaes el mei, le ng kmal betok a kmal ungil topics el bo dosaod el ikel mo touch er aika kid el lives er a resechal, challenges me a ikel kuk a sebeched el omes e kmo se mekerang de make improvements el kuk kirel a ikel kuk roles el kid el sechal a carry a tekoi er a a husbands me a debechiil. Me a ua klechedam me a kora dungalek, me ng kede melasem el melisiich tia el tekoi el kmo se, se kmo a sechal a mesisiich el ungil er a urerel el decheleba er a blil me a buai, e ng mo ungil a community er ngii. E sel bo lungil a community er ngii, e ng mo ungil sel beluu el kiei er ngii. E bo lungil sel beluu el kiei er ngii, e ng mo ungil a Belau er kid. It starts at the home. Ng omuchel el kekerei, e influence er kid a lsekum kede ungil, e ng omberberk el mo a beluu, e a debeltid e ng mla ngoriakl a Belau. Sei kid a dosiik er ngii. Me ng mesaul e Malo, ng di ngak a uchul e kuker e le ng sel taem el dorael, taem el dorael mo meklou el chad, e ng ngar er ngii ikel bebil er a information el kuk a kebetekl er ngii, ua ngak el kireng ak tirka, ak ngelakl er a okim, ng di ak tirka mesuub, e tirka ikel bebil er a tekoi er a bedenged a kid a resechal, ak kuk di kebetekl el uase tiang medengei el uaisei, se bo de meklou el chad e ng mo er ngii a uitekid er a bedenged me. Oo. Me ng diak de kora mo kebetekl er ngii. E le ng ungil meketats er tiang e Patrick, e tia mdu el uaisei ke mo, a resechal a mo medakt el mei er tia el conference e te mo kmo uasei le ng diak soam el ngar tia el mesaod a ilechang el ngar er ngii a redil el teloi er kemam. Tia el conference a open mo er a rechad el rokui me ng ngar er ngii a ikel community discussions el sebechir a rebek el chad el orrenges. Ng di ngar er ngii a taem el ngar er a late afternoon, el sel kede mo olengit er a redil me a rengalek el rokui el tuobed. E di mo kid el sechal a ngar er a chelsel, e ng kede kmo se kede ngar er a diang el. Aike el tekoi el bo dosaod, aike el bo losaod ngike el, tirke el panelist er kid a mo mesaod aike el kuk kmal gender specific, aike el kuk kmal di mo mesaod er a, ia, sel, a kuk che, aike el kuk tekoi er a rakt me a ukeruul, el kuk kmal di kirir a resechal, aike el kuk ko a dak el ungil dosaod el mederir a redil me a rengalek. Aike kid a kumdasu e ng dirrek el ua lelid me kede mo metitur el mo er a hospital, e ng chetid el mong e leskeng er kid, e bo dodengei aike el kuk diak el soad el mo medengei. Ng di tia kid el, se kid el part, tia kid el conference, sel afternoon, a mo er ngii se kid el taem el sebeched el address, e ask a bebil er aike kid el gender sensitive questions el kuk kirir a resechal. Ng sei kid a ungil bo lodengei a rechad er a beluu, e le ng a de kuk kora meruul me a lechub e kede mekerang, e le ng tiang a doruul er ngii el klungiolid a resechal. Ng uaisei. O, ng sebeched el kuk ua de prevention. Kede mo medengei er a uchei er a bo el too late. Sei kid a sel kuk kmal proud er ngii el uasei. Ng diak a belkul a, ngak a kuk mla suub el uasei ng diak a belkul a kmeruul, e le ng ak meruul ak mo ua chebuul er a uriul, e le ng diak kudengei el kesebakl e ng mo too late. Ng uaisei. Ng kirek el bai soak el mo medengei el ua, ak mo meduch el olkebai er ngii, prevent er ngii me ng diak el. Me lak di ngar tiang el lmuut el, di ngar tiang el kmal di lmuut el invite er a rechad el kirel a, not just this concert, me ng dirrek el kirel sel conference. E sel conference a kmal open el mo er a rebek el chad. Me ng please, e mei, sel conference a ngar er ngii a August 14, omei ng ngar er ngii a te mo provide a lunch, ngar er ngii a refreshments, e dirrek el kmal in between aika kid el sessions, e ngar er ngii aika kid el Q&A, dirrek el ngar er ngii a taem el doker a ker. Dirrek el ngar er ngii a kuk kora light el entertainment er a rebebil er a rengeleked el mei me te kuk kora meloik me a lechub e ng ngike el winning, ngike el mo win er sel contest er a Saturday. Sel singing contest a mo mengitakl er a chelitekl el Belau National Anthem er se kid el conference date. Not only that, sel suelb, lousuelb er a rechad e ngii a mo dechor e chitiklii sel winning song er ngii el uchul me mlo kats. Se kid el conference a mo er ngii er a August 14. E kumdasu e ki lmuut el mei er a next week el mo more into detail a talk show er kemam el kirel se kid el conference. Ng di Patrick, for now, ak kmal di soak el stress el lmuut el invite er a rechad er a buai el kirel a kemiu el rokui el chad er a buai el ngar sei, kmal ngar er a Lawrence, el uaseng tia el concert el mo er ngii er a Renrak, Okoror side, el chelecha el Sabadong, a free. Tia free el concert, diak a mecharau e mesiseb. Kom kmal di free el concert el sebechel di mimokl el me soiseb. There will be some arrangement me a issues el kirel a basio me a parking el kosokodel. Me ng ngar er ngii a teletelel el omei e te mo direct er kemiu a ikel basio el kemiu a sebechir el mo park er ngii. E ki dirrek el kmal invite er tirke el sorir el mo vendors, tirke el sorir el ko ngar er ngii a makatengir el somiu el mo meruul a budel er kemiu e olterau a ikel kuk oteruliu sel sils. please, mo er aika kid el obis er a Ngardmau State, el ngii a ngar er a Ngerbeched, er a bita er a Desekel. E mregister, ng kmal di $25 a registration, el beskemiu a kuk sel slot er kemiu. A tento mo er ngii, e ki provide a tento, me a tebel me a kingall, me kom kuk kmal di mo oterulir el mei. El mei me kom di register, me oterulir el mo er sei kid, me kom mo terau er sei kid el sils. Di ki olengit me se mo er a chedemiu el mo register, a space a limited, me ng mekngit a kora orreked er a rengum el mo Friday, obong, e mregister el mo meruul a budel er kau, el kei a space. Secondly, ak di lmuut el emphasize el uase tia el concert a sponsors, el ngar er ngii a ngkedel, ngar er ngii a ngkedel a ikel, ngar er ngii a prize er sel singing competition afternoon, sel Belau Idol e Patrick. Aika kid el criteria tia el omekngit a tia el, diak a age limit tia el contest. Ng sebechel a ngalek el kekerei el ngalek el ngar er a elementary all the way el mo er a klou el chad. A di chimo el kim ask er ngii a uasei, sel ko a kirel meet er ngii el requirement a uasei, ng diak el professional artist, ng diak a produced el album er ngii el loteruul er a ngii di el ker. A dirkak a taem el record er a ngii di el ker. Me a lechub e bla longitakl er a ngii di el stage, including ngasech me a kora ua Paris el bla lemues, me a lechub el ngar er ngii a kora videos er ngii di el cheklel el ngar er a Facebook, Instagram or YouTube or any of the other social media networks. Basically, tia el competition a osiik er ngike el unheard of. Ngike el meliba a bla tong er a RIC, diak lodengei el kmo se ngka oba iukl. We're looking for that person. Me a lechub e ngike el chad el beldoel er a osib e ngar er a sers, e mengitakl el omdasu el kmo se ngak a diak lungil chiklek, e a lebo er sei e kede di me dengar. I'm looking for that wow factor. Me a lungil a ngkedel, a first prize. Me ng di tirka kid el kora mla tuobed el mei er a buai el kora mla mues, ngar er ngii a album er tir. Tirka kid a diak el bo er sei. Oi. Tirka el diak el eligible. Tirka el considered el mla, tirka el mla mues er a buai. Me a mla morrenges, me a lechub e ng mla, a lechub e ng ngar er ngii a recording album er tir. Ngar er ngii a recording er tir. Unless, I guess, ng kmal stringent a lsekum kede kmo se ng completely ng diak a exposure er ngii er a ngii di el ker, a bel alta me a ngii di el ker mo ngitakl er ngii e te nguu a dengua el mei me te record er a live er a Facebook, me a lechub e te post er ngii er a YouTube. So, sebecham el mo tekib el lenient, depending on how exposed ngka el contestant is. Di, aki kmal di melemolem el di invite er ngike el soal el mei, e try a lak er ngii, me a ungil a nguk e de Spider, o me a Patrick. Tia kid el singing contest a di mo er a solo artist, meaning di one el chad el mengitakl, me a lechub e ng sebechel mo duo, me a lechub e ng group. Sebechel duo, sebechel sing, sel solo act or a group act. Ng di bear in mind, a lsekum ng group act e win er ngike el first place, e ng tomii er ngii sei kid el amount. Ng diak el sebechek el multiply sel, ng diak el sebecham el multiply sel grand prize el mo er ngii tirke el ngar sel group el mlo ats. Le tia dodengelii, o, komeng a remuul a diak dodengelii, di kemam el kuk ngar er a entertainment ua radio a medengei el uasei a group, sel ua el ta el concert el perform el earn er sel money, e tomii er ngii. Uaisei. Ua el, for example, a lsekum te teim a rechedal, e ng sel 100% te kede me ngii e ng mo telang. Tomii er ngii er a five. Five or there's 20. Oh, te five el chad, e lsekum ng 100 el kluk a ngkedel, e ng 20 el kluk a ta el chad. Oh, uaisei. Sei kid a deal. Ng di ka prize er ngii a, I'm sorry, ng diak el 100 el kluk. Oh. Mla telkib el ngar er a bab. A grand prize, diak, se ko di mle example. Oh, yeah. Ng soad ngike el chad el mei, ng kldmokl el kmo se ngak a soak el mo nguu tia el nguked. Le ng ngar er ngii a ika kid el a third place, a 200. A third place, a 200 el kluk. Ongeru, a second place a 300. So third a 200, a second place a 300. E ngike el first place a 500. Ka mesa. Ng di kid a kerik e. O, engdi tia diak di aika kid el first, second, third prize el mo er aika kid el contest a prize e merekong e ua tir. Tia kemam a medengei el kmo se sel klai mengadel a omuchel er a 8 el klok. E a program er kid a omuchel er a 10. Me ng diak a mei er a 10 o'clock e kora beldoel diak a ngera el mo 8 el klok e bo domes er tia el klai mengadel el di tirka kid el contestants a mo win a prize. No. Tirke el rokui el chad el mei er tia el concert a ngar er ngii a techellir el win a prize. El airtime, me a gas voucher, me a cash prize. Ng diak a token el bo kim give away, ng diak el ngar er ngii in our experience, e mle ta el, ng diak mo ngar er a klel competition a ngalek a mle win er a token e di lilangel. Le ngka el oublai, ng oba ta el token el mo mekerang. A bai kired el nguu aika kid el airtime me ng mesa ngalek a bo lekats me ng sebechel el nguu me ng mechar aika kid el airtime er ngii e oudeira, e, you know. Aika kid el teletelel a de win aika el prize, e Spider me a Patrick. A sel ngike el chad el mei er tia el concert, el me mes er tia el concert, a soal nguu a ticket er ngii. Tia el ticket a, by the way, free. Sel first el ticket a free. Ke mei, e ng ngar er ngii a rechad el mo kldmokl el meet er kau, e luchesang a ngklem el ua mregister me ng somam el mo medengei me se teletelel a chad a kmal mle duum er tia el sils. Me sel lemei e mluchesang a ngklem el register, e ke nguu a one el free el ticket. Ngike kid el ticket a osiseb er a raffle drawing, e aika el drawing a happen spontaneously throughout the whole day. E lsekum ke soam el nguu a more than one el ticket, e ng sebechem el mechar a second el ticket, sebechem el mechar a ikel next el ticket after ikel first el free. El $1 a mechar a two el ticket. So the more you buy, the more chances you have of winning. Me ng ngar er ngii a incentive er kau el omechar ngka el ticket el ng kekeisang er a uase sel omjackpot e ng ngar er ngii a omngai. At the same time, aki dirrek el kmal di encourage a rechad er a buai el kmo se mei, e de enjoy this good day er a uchul a rengrak, e de enjoy tia el kmal ungil concert el, which by the way is rare. Ng kmal mo meketeket el diak kuk mo diak de lmuut el rongesterir a cheldellel e di siik tirka el musicians in one area el ousekool el entertain er a seked for quite some time. Sel kot el mechudel e Patrick, let me just say this, sel kot el mechudel el me dum er aika el meetings er tirka el musicians e ng kora kmal mlo klou a renguk el kemiu el mo klou el chad a medengelii a Woodstock er a sel Woodstock a kekerei el town el north of New York. Late 60s. Late 60s. And sel Woodstock a dimlak a medengelii el town, kekerei el town el di telkib el north er a New York, e di te mle designate el kmo se mo concert site. E a Merikel el rokir a mlo medengei el kmo se ngera el beluu a Woodstock, le the likes of Jimi Hendrix, Jim Morrison, Creedence Clearwater, tirke el whoever was a star at that time a mla er sei. Jimi, Fleetwood Mac, Clapton. Fleetwood Mac a dirk ngeasek er sei. Oh, yeah. Di te mle Janis Joplin. Janis Joplin. Crosby, Stills, Nash and Young. Ka mo sang. Okay. Ka kele mla er sei. Sei kid e ngak a dirk Diak. Mle er a 1963 me. Oh. Diak, te ngelak, le di. Ka get tia el point. Tiang, se er a lsiseb tirka el, diak el bai di tirka el musicians, e ngak a kora siliseb er a uldesuek me se, this might be Woodstock er a Belau. Even if for just one day. For just one day, e te kmal ta er a rengrir, e blak a rengrir el meruul el prepare er tia el concert. In fact, tirka ulu fundraising er se er a last night market, el ulterau a bento barbecue plate. El kmal mera el hit er ngii. Me ng, it was so successful. Ng sorir el lmuut el meruul er ngii el Friday, el night market er a August 3. El lmuut el osisiu el bento, e dirrek el osisiu a cheral, me aki di kmal dirrek el siotai er a rechad er a buai el kmo se, chad er a beluu el kmo se, me bo er a Ernguul Park er aika kid el Friday, e sel night market, e mo er a keliu, mo support sel booth er a musicians, e te ngar sel booth er a ekei. E kmal ungil a kelir, obong e te kmal ngoi kemiu el me welcome er kemiu. E msupport tia el kid el fundraising le proceeds er sel fundraising is going towards the concert, which is in next day, August 4. Oi, me ng tirka el musicians a diak di le fundraise. E Patrick, ak ngar tiang e soak el ouchais er a buai el kmo se te mlo olludel el luchesii a cheliteklel tia el, diak del tia el concert, te luchesii a cheliteklel tia el Men's Health me a tekoi er a Ngirabelau. E le ngka el Ngirabelau a kora smodii a sel dosaod a Ngirabelau, kede kora smodii a, ng ua dosaod er a chelid el ngka embody a ikel rokui el ideals el kid el sechal a soad el possess. Ng chetekl, kladik, meduch er a buai, meduch er a blil, medengei a ngerechelel, ulsemuul, uldelomel a rengul a chad el chelisungel a blengtelel. Ngka ng ua dosaod er a chad el, aika, a redil a kmo se the man of my dreams. Me aki meluches, te meluches tia el chitakl e aki quickly realize kmo se ngka el chad a diak el exist. Ng di ng ngar er ngii a bebil er a kora characters me a traits er ngii el sebeched el strive, e kora melasem el osiik a rolel el kmo se kede mo er ngii a emulate or grow into, e de take el mo part a characters er kid. Tia el concert a ngar er ngii er a ikakid el Saturday, open el mo er a buai, e kmal mo ungil a ikakid el entertainment el ngar er ngii, dirrek el mo er ngii a ngloik. Kumdasu e mo er ngii a rengelekel a Ngardmau, tirke el sechal el men's war dancers, tirke el mo uruk a mo meloik er se kid el sils. Dirrek el ngar er ngii a taem er sel beginning a minister a health a kuk mo er ngii a techellel kuk kora telkib el smodii a kuk kora a broader picture er a tekoi er a health me a men's health. A uchei er a start er tia el tekoi me ng kmal di soam el ngar tiang e, soak el ngar tiang e Spide e kmal di lmuut el invite er a rebek el chad el kmo se moitiit a chelsengmiu, e me let's have a good day el ngar er a Riverside er a Uladid, e de enjoy good music, good food, and good company.